Atsa nhetiye. Aghungu no ni chitoi ni shepchipzü, ighono shitsa shi, ighono aghi lo kheghi saphelu keu, spirit filled and dynamic leadership. Ti atsa thi, atsa to tipau lo ningu ishi ghaksa jelu nishani. Nikitha apanu, niu senior pastor ngo, niu pastor ntoshe nikitha apanu no, ighipzü le akolo sakphe kümla la athesha phi. Ipu pakto shine timi ye kiu kiu toi puju shuru aghina, kiu kiu kirti loktsü khapa aghina mu. Phukutho yemne pikeu no wo ministry akümla pasü la ampe küthü ye apasü ithi chemo bai. Te pho ani api, te shika ani api, timi ni ithi ani api, ni timi ni ithi ani api, pu tipaqo kutoku ani api püzü. Akümla paka lunkeu, akümla pasü tsüqü lunkeu, akümla pasü she amchi shi ithingeu ye ampe küthü ithulu ani. Ike khaniu ghi no piana. Hele ye ni kukoi polo ye, nikitha apanu kümla kivi, kuala kivi kümza pumla sulu pu timi no, gha lo ke, e kuchou ke, süchou ke pin tsüqü lukeu kum kha pe. Alhoksa keu ala, tishi motho no, lalo no, tipaqo lo no keu ana, kum kha pe. Kemo, nongu, akichiu no ile, shekhe ghi ashikudung no kumupa Alhou kümla tipau lo ighono, apaka lu ghi tsüqü lu ghi mla ithulu akeu, pishipo ithulu püzü ighono, nimlo kikishachi. Ikeu, tipau gholo itaghi ningu no keu kümla pusa jele itaghi, aghi lo kitheghi. Aghungu kimthe no itaghi ni chitoi ni shepchipzü ni no mla itha keu pasü tipaqo ighono, ntsümi shei itheghi. Mla lu ithulu ni ighono, atsa hipaqo pesü ishi, ningu ghaksa jelu nishani. Ike sakphe tsala ilo mphilana ina lokha küthü lau no sakphe wala tipau pesü ishi ningu ghaksa jelu nishani. Ike abungshu lion. Abungshu ye amqo aloji tipau lo lion no akütsü. Lioness tipau no ashiakhireni. Paye chukepu tipaqo ghenguno akumto shi mlani chemo abungshu ye, ta apu ye. Ikemu ashi hekhi pesü chungeu ye, te aza lioness tipau no hekhireni. Hekhi keu ye te aza no hekhireni kemu itaghi ashi tipau chupheni keu ye lion. Apu no chupheneni. Hepu pano chuphepu tithiu no te aza ghi chuneni pu tithiu no atiqo tsüneni. Ike te hipau lo ye akütsü ye apu no kemu, aza no hekhireni, aza no imeneni kemu, achuqu ye apu no chuneni. Ipu no aza kuma paghi no chupu ati no shikha shi tsüneni keu, angshu, abungshu ye ati piti keu achupu, angshu shi lhoi peghi chemo bai. Ipu khami ye te akhü no thivechi, sakphe wala ipu. Akini mqo ye atine. Ike te atine loji, atine loji lo ye aza no akütsü. Aza no akütsü pu ghono ashi hekhi lungena aza paghi no chuneni. Te akütsü tipau paghi no chuni pano chita apo chive kethiu no tipau aza kütau akeqo paghi tsüni. Ipa atiqo no apo chive kethiu no apu no chuni. Ike khanle te agholo shi hekhi lukela te aza noqo no chuakela atiqo ye te akhü no nguveni. O te apu ye shekhau ke te apu ye akhü pachi nguvechi. O amqo ashekhau ye wolf, tüngtügha, alayu, akichiu, tikimana akütsü. Ipüzü kono ashi hekhi lungena, pano kuya khemlana, alayu ngo, akumtomi ngo, ati aqo akuchopu küm, tsa jechun. Ipu kughou cheungena, alokuthu lo, iqesüsü among pano no tishi cheche yokulo ki, akumto pano thuna atakshi. Ipu pashela te alayu kumana papeni. Pashela tipau lo akibo lo kütami no tipapeni. No itaghi tipau gholo akumtomi no te ashikhashi. Ipu te atiqo toyu no te amtala süpu. Ikeu tüngtügha mqo lo ye, kümtsü te apo akhemlo lo te apo chini. O ti tüngtügha mqo hipau lo ye, ina pugha paha keu shimo, the have keu shimo, pu kümtsü tipaqo, ye te leadership ghola, sakphe ghola, sakphe ghola ti keu lokhu küthü, küxü lono ithulu. Iye, timi no küthü ke toi, aloktsü no küthü ke toi, ana küthü ke toi, sakphe ghola ghi ghono küthü keu kutomo ani ikemu, chu yesü lono, Alhou no kisheke qo sakphe timi hipaqo, tikheli, tikheli lo jusi ghi ghulo. Tile kümtsü, aghungu no chitoi pu, panongu kulu keu kimji tipaqo mtsümishei püzü, saphelu keu, qophelu keu, sakphe mishi ghi ithulu. Ike, aghungu no chitoi, shitsa shipüzü, tsükhi shipüzü, aghi lo Khekeu, sakiphe, sakipheu. Spirit filled and dynamic leaders or leadership. Sakiphemi epa inge tono apapemi epa mo gine. Sakiphemi ye saphenge. Eke ti kümsü kela niu, ishe ti niu pasü mqo sha nge ningu sakiphemi ke. Ningu apapemi mo. Alhou khenko ye ningu sakiphemi ke tono ningu ye apapemi mo. We are leaders. Sakiphemi ke. Ike ti sakiphe. Timi thiu no pape keu, timi tsa thiu no pi keu, timi le thiu no shi keu, timi thiu no akükümsü ghi keu, tipau tsa pe amo keu, sakiphemi ye atsa la, ale la, akümla la, akütha la, akhüla ghi jeli thoka kümtsü la, timi zü shipu sapheni keu, tipau qo pesü leaders pancho sakiphemi. Cho yesü la, ningu Jeremiah yesü, akhe lakhi aro punglo, apolo azügho mphilono ino no ithi ake, opunu mphilono opelo, ashaye qo lau tungkupu shipeni ke, ino okütashi kishelu ke, before I formed you, shimani. Ino apolo, ino aza apolo, ozügho mphi züno, niye no ithi ake. And before you were born, I consecrated you. Consecration tsa consecrate shikeu tipau hipau kimiye mtsa lo jo pana pa atsa tipau ye timi kümtsü ghenguno kumo. Ikemu hiye akimthe kümla püsa jela Alhou no pa khe penkeu, Alhou no pa küpüghü pa kimji abzü timi keu noko nu kishe, tipaqo kishe kütüta shi tipaqo ye akhala no pana küta shi ghi pulosü kimji pu kena tipaqo consecration tsa te shikimthe ke küdu. Shikimthe pesü pana ta shikipe pe thuvekeu. Ike, oza polo ino ozügho mphi züno ino no ithi ake, no ye ino o shikimthe pesü, ino no akimthe shi pesü, shaye qo shou tungkupu shipe yono ino okshepe khike. Phukthopa ye tungkupu office ngo o the apostle mi office tipaqo ite kava. Tipaqo ye directly Alhou no panongu kishe püzü Alhou message Alhou küpüghü, pana küxü laghi, pana kümla laghi Alhou küka tipau pu atsa la ale la küka kumto akeu tipaqo timi qo pesü tungkupu me juni apostle me juni office hipau ite kava. Pu ite timi ngo ti sakiphemi leaders, pastors, ishipi ningu shopi kulacho. Ike tungkupu kumo pinamo apostle mi kumo pinamo ishi ningu no Alhou khe akeu lo, ningu no pastor me pipe akeu lo, mla akeu lo, itha akeu lo, Alhou ye ningu paza polo ni zügho mphi züno ni ithi apüzü pana ni shikimthe pesü pa kümla püsa jela pe itha nge ono ni küta shi khive keu timi qo kicho sakiphemi. Keu ye pana kumo keu, pana ithulu keu, pana pi keu, pana lehe keu, Alhou no keu aküpüghü patsü pe pa nge na pana tipau kütüghü kela pi kela akhe zala akhe 100% shikpu kemu timi pesü tungkupu. Ipu pana pichokeu, pana juchokeu, pau vision, pau prophecy tipau lo, akhe zala akhe tipau shikpu move pana pa ye pithivini. Alhou no aza tsükeu lo, zakiniu. Ake chakta ru lakini. Ishi ake timi qo no kumo tungkupu li acting kümza pshi ani lai. Kümsa kimshi pa inkyo. Tungkupu office kha va pu, tungkupu criteria ishi ne pe itha pe pa inkyo uvi lo. Jeremiah yesü, akhe lakhi ajo. I appointed you a prophet. A prophet. Lüthü shighi, ningu lüthü lakhi, Alhou no pau tungkupu mi Alhou no pa kemshi pe inkyo ta akhala no lüthü shighi, pana ithi ghi kishi pe püzü. Ningu ye Alhou no pa küpüghü apüzü Alhou kemshi pe inke, sakiphemi shi pe inke ni kishekeu lo, ni ye ayekha ghenguno, kütami ghenguno ghi. Eno tade James yesü akhe bidi ajo chighi lo. Nongu no Ampeu zülo mtsai vilo eno pano nongu süni khetsü nani. Hile he, atsa lo ti lakhi, ningu hipau lo tikla atsa hipau lo jupukuni shi ange nongu no Ampeu zülo mtsai vilo pe ange kuchou lo, kimiye mtsa lo ye humble yourselves before the Lord. Humble ke tono mtsai vü keu kumo kine. Kuchou lo ye mtsai vü keu ye te meekness. Meek. Atsa ti ghono kütüghü ange tipaqo ghono aki kütüghü keu ange tipaqo ithi ghi pe ithulu ma ike meek. Mtsai vü keu ye te meek ye te meekness tipau küta. Humble la pana pa akho kigheu. Humility. O ti low e pana pa timi ti akuchuniu la. Akuchuniu. Ike ti hipaqo ghono atsa ti kütüghü keu, ki küna ki kütüghü keu ange ti hili. Nongu no Ampeu zülo akhokigheu shilo ishi pa inke mtsai vü keu mopu akhokigheu. Chepana pa Alhou no pa do pa ulo kila ni sikhi ke putsala ighi keu ike. Küpülümi sümi mqolo akukoi mqo ghi hipau vezi cheni. Alhou kemghi hipau vezi cheni atsa tipau ighono tsa künyu ini püzü hikma dole ighono kütüta shuluma sa keu akhoto shani. Ike humility ngo weakness. Akhokighe shive keu ngo mkemleve keu dole ighono kütüghü keu ani ne kemu kutomo no akhokighe shi ani gha shi mkemleve cheni. Cho, Ike akho keu ngo mkhemle keu dolo ighono kütükhü keu ani, mtsaivu keu ngo mkhemle ve keu, mthave keu dolo ighono kütükhü keu ani. Ike ti humility, humble, low, weak la. Ike ti hipaqo dolo ti akho keu, akuchuniu, mtsaivu keu, ike ti hipaqo dolo ighono kütükhü shi ni khülo ayela, ningu sakpem qono hipau ighono mtsümishe kütükhü keu shilmo pana pa, hipau ye, pishipo, timi pulo no vethapmi luve pe kepu gani, na tipau pephe keghulo kila timi lau tipau pephe pimi ve kepu gani ke. Ni ghusho kile le ni sakphe le ni sala ni la, ti humility ngo weakness kma dolo. Ike, ti humility pena pa ti akho keu, akho keu. Humble yourself before the Lord. Ike te Alhou kha keu tipau lo ningu ighono akho keu shilza Alhou kizla akho keu shilmasa keu, momu timi kizla akho keu shilmasa kemu, kutomo na akho keu shani kashi weakness la. Timi kutomo na Alhou kha kutomo na akho keu shive ani kashi, achipiu pheve, aghipiu pheve, kuchou pheve, Alhou chipiu pheve keu tipau la, pu mkhemle keu shive keu. Ipu tipaqo vecheo no shipusa kutomo kha keu qo lo süghive keu tipaqo ninguno ithulu ani. Timi kutomo no tipa ye akho keu shive ni na pa kimkhe piyeve keu tipaqo acheni ti. Ine ishili timi lau ipu pephe pimi ve kepu tipau ani pe ayu ti hipa dolo ani kecho. Ike ni na akho keu shive ni na ni kimkhe pepheve. Keti, akho keu shi thima sa keu, mkhemle keu ithik ti ta shilma sa keu, tipau ighono akho dancho. Ike ti kle, ighono tactful shipu tipaqo, mawana pati, misunderstand shighi shive kepu ani, misconvey ghi shive kepu ani. Eti, kimiyem zau no ine, tivejo pive zangi chu. Ke vethapmi luve kepu gani, pephepmi luve kepu ghi ighono ti ani ke tipau lo ighono, kutomo lo masa keu. Ike, ighono akho keu, akho keu ipi ye na akho keu tipau ye, achipiu ghi khivelo, phevelo, pikeu tsakumuke. Alhou kha kutomo no akho keu ngo, akimkhe kuma dolo ithik ti ta shimo ve püzü, akho keu shive ni na, akimkhe shive püzü, Alhou chipiu, akukhou chipiu, Alhou kha chipiu, tipaqo khive püzü kile na, Alhou kha lakhi kahave akeu, akukhou chipiu kahave akeu, Alhou chipiu akukhou lo kahave akeu tipaqo, mtsümishe shighi ithulu. Sakphem lakhi ye, jokor toi lumasa ke. Tasla, tas lhopung kini ani. Apa lhopung kini ani ke tile, lhopung aküthu ye jokor puna lakhi achi. Ike jokor tipau ye, pa ye, ikala na ike duki kutole lhove nani. Adagholo ki kikla na. Ipu tas ghili tipau ili keghulo kile new team ghono tile pisa süpu ti gambling. Shiuve ke tine ti akhine shiva inge thono khule aghili ke card ye tas. Ike tipaqo lo aghili ghono tas ghili linge na tile apa lhopung kinje na ipu tile jokor kami ange jokor tipau ye. Khuno lo lo ye na panano kuve hupu gho lau na peitha kepu ke na jokor tipau ye ikaghi lhove na basai lhove na memi lhove na gulai lhove na. Chighi lono ike king kutola tile kukumi lhove nani ke. Pa ye ghono freedom, pa ye ghono pa hola ktakeu lakhi ke jokor tipau. Ike jokor tipau vecheo no game tipau kilive nani ke. Aghili tipau kilive nani ke jokor tipau vecheo no. Jokor tipau süve pa kukumi lhove nani ke. Kukumsa nge pulo ve pheve nani ke. Ike, ningu sakphem lakhi ye adagholo ki kikla na khanle ningu ye jokor toi masa keu. Tas tipau pek le ningu jokor toi masa keu. Kiu kiu mu shulve keu, kiu kiu mu lholve keu. Alhou sakdu no kumupa alo keu, Alhou kupu shi no. Sakphem lakhi kkhel haya la quality, skill tipau kwa masa keu. Ighono akhoto shighi kümsülo ye. Pu sakphem lakhi ye game changer. Ile keu ghili tipau kililve keu timi ye choi sakphem lakhi. Ena, sakphem lakhi ye, adagholo ki kikla na ki kili tipaqo süghulu masa keu ghono akhotoi. Ezra, Nehemiah, Esther. Juda kahave ne shive na shi, Esther, phai khavla na pa khipau risk, kugeno lupu phai khavla na pa Juda mi, Alhou timi, akshupu sisholve. Ezra, Nehemiah, Jerusalem tupi ke ile kebe bzü, ageu lo, cheu bzü, tishana, kugeno, pipku keu, shipku keu, age maka timi zü, taiju chobzü, cheu bzü chena Jerusalem tupi ke ile ka yu po shikeke. Jerusalem tupi ke ishi tola pi Nehemiah na nam la yu. Ike ningu vecheo no aki kile shiki khe tipaqo shilmasa keu sakphem lakhi shikhelu keu, sakphem lakhi vecheo no paghulu keu, mijelu keu, sakphem lakhi vecheo no kiu keno aki kile pakta keu, mlalu keu, tipaqo sakphem shilmasa keu, ighono akhoto ike sakphem lakhi ye builder, warrior, reformer la. Aki kile süghü chekeu, shikhe chekeu. Ani ena sakphem lakhi, alo kuthu lo, kuchou ghenguno putholu keu, achipiu ghenguno putholu keu, la. A leader is the one who stands for the truth and for the justice. Achipiu ye keu ye na mütsümishei ithulu, kuchou ye keu ye na mütsümishei ithulu pu, tipaqo ghenguno putholu keu, Amos, Isaiah, Elijah, Alhou no kulu kepano kimiji mütsümishei kepano ngo kuchou ghenguno putholu tamtam achipiu ye keu ye na pena tishena, akivi aqo aholo, timi mqolo, aki kili sighil keu, sakiphemi shikeu ipaqo ithulu. Ege, ningu le shivana pa ye aghungu lo sakiphemi, aghungu lo Alhou qemi. Tipaqo ye dynamic leaders ke. Eghono dynamic ye panongu eghono, pana sakiphelo eghono aghi lo qhemi lage, pana aghi kümsa mlo lo qhemi lage, pana eghono tsükhi shipu shitsa shitsü. Kiu kümla lamla ithani tipau lo aki kili sighil keu sakiphemi qo ke. Ishi ningu no Alhou qe keu lo ningu pasü mi momu ningu hile amkau lo ju shipu ilo ngwa inge nono mla keu ina mla keu pasü lo no ye ovecheo no atsa la keu, aye la keu, akümla la keu, kiu ke kiu la kela akuko lo momu nono kütsü kime pesü ngwa keu qo aho pasü tipau lo ovecheo no aki kili hipau ighi akuko lo lo pu saphe kela kütsü kela shika kela ningu lo lo niqo niho lo aki kili hipau ighi loi pa vecheo no epikeu. Ningu no ilo mla itha keu lo ningu vecheo no aki kili keu sül kepu mla lo angya. Oku ju cholu tsü kishi mla lo angya. Ngona khoto kine, tupu tiwo shou shou shine. No nena kho ngo pa pa pe mo la ono sakiphemi shive ni mu tiwo ogo. Nono vephe shipu mütsümishei shipu achipi achipi kumo. Ithepu tümtüm itim sasü saphe qo phene pe tino ogo. Ampe chighi pai kha lo to vene. Kemu nono ampe chighi le Alhou qe keu lo vecheo no keu aki kili sighikena. Te te, olkhi nono ite Alhou no ite na chen tu ne. Sakiphemi lakhi ye. Mütsümishei pano jukucho, pano perspective, value. Kuno, stroke kuno, kucho kuno achipi, kuye kuwa kupu. Na pau jukucho ye pa ye mütsümishei shipu tishena, poko ithik tita shena, saphe chekeu. Ono visionary shipu mütsümishei, kikikulu, momu atsa kükümsü, vephui vephelu püzü, akükümsü kivi tipaqo tsülu püzü. Aloku thiye shi khalu mona akemo, na pishe akeu, ni kükümsü vephui shi püzü shena, saphelu masa keu, tipaqo kona khoto. Sakiphemi lakhi ye, aloku thulo, truth of the Bible. Kuchou keu, kuchou yesü la shika pe pangena tipaqo no new leading principle shi püzü tishena, saphelu masa keu, qophelu masa keu, tipau ighono akhoto. No ye niye sakiphemi ke pipüzü, kemvejo ina khongo pu, cheju püzü, mikheju püzü, kiu shiveni ala pite, sakiphemi pimla ke. Ti kumo ke, te sakiphemi kumo ke, mikhe kiu ye te sakiphemi lo ye kumo ke, cheju kiu ye te sakiphemi lo ye kumo ke. Thank you, lead. Ike ke shipu no ye niye sakiphemi lakhi lo ngo pu timna pikiu, timna shikiu, timna kükümsü polo, cheju pu sakiphemi shinge. No ye niye sakiphemi lakhi lo ngo, sakiphemi lakhi ye atsa lo, ale lo, atughu. Sakiphemi lakhi ye akükümsü lo. Sakiphemi lakhi ye akukughu lo. Vephui mütsümishei jukucho aghi püzü. Saphe aghi masa. Ina atsai pu pidetsün. Sakiphemi lakhi ye atsa lo, ale lo, akükümsü lo, akukughu jeli lo, vephui mütsümishei püzü. Saphe aghi lu masa. Atsa ka, ale ka, akükümsü ka, akukughu ka, ighi mete te ku sakhe unke te borbo kha tono. Le. Te borbo te ta pa pe me atono te sakhe mo, te leader mo ma shi. Ke sakiphemi lakhi ye atsa laghi, ale laghi, akükümsü loghi, akümla akükütha laghi, vephui mütsümishei shi püzü, huya achipi, epi timsasü, timsasü, saphelu aghi masa keu tipau, ighono, akhoto e. Nene shi, dada shi, qeqe shi, mishi shi, qeqe shi, no, apapemi no nitsa khelo, nile khelo la, apapemi no ni kükümsü khelo, apapemi no ni kümla ni kükütha khelo, pete sakiphemi mo wa yena shi. Cho. Nono ina sakiphemi pu ka yule tine tisha mo mo. O kükümsü khelo, o tsaule khelo, o khata khelo. O kümla o kükütha khelo, saphe keu sha mo mo nyungwa. Timi khami ye, ajuthulu kemza na ti, no ye niye sakiphemi pa ye mo ajuthulu kemza zin shive, ajuthulu kemza zin shive keu sakiphemi aghulu vena ti. Sakiphemi pina timi no ajuthulu keu lo kila timi lo yung keu sakiphemi sha na shi. He, ningu la kuchocho tange, ningu Alhou chine kile lo gha, yo ningu shikalu ne lo gha, pu ningu khu no ma kuchupu itha yo mo gene pu, lakhi na lakhi la no shikakile onani, pu shikalu anani. Ako pu shikile bza kive, akicho, poko pe gha ningu tsakulu pu chena akivi shulu masa. Ola, ila, ningu no kaya kiu, pa hola ki, pa hola ki. Cho. Hige, ti sakiphemi tipaqo shulu masa, yo sakiphemi lakhi, timi no, apapemi, kütami züno, akhua ye, la. Achipiu, achipiu kumo, akive aksa tipaqo timi zü no, ithulu püzü vetha ishi püzü, mütsümi shi püzü, tipau kiqi lono, timi kükümsü zü, mpa pemi zü, na saphe akemi mpo zü, chighi masa keu tina ti, saphe mkecho. Tipaqo qo na khoto, ike ningu, tishi püzü. Ntsala ni la ni khila, shikhar chomo ke thono. Kimiye mtsala leadership tsala charisma bang, influencer bang. Ike saphe lakhi pile ti thime ma wala khoto shancho. Influence and charisma. Charisma pena pa ya ka tikima atsa correlate, tikima kyu atsa. Ike ti charisma pena pa zilkyu, msilkyu medal yu la. Nono pike ulo kilo, nono kütsüke ulo kilo, nono shika kilo, nono sape kilo, nono aküpüghü lakhi mesüke ulo kilo. Ha. Pa chipshandra, tiu ha alwanna, epatsa inivenna, pausa khe alwanna, zülkeu pa aghile pa inge choi charisma, influence, msülkeu, zülkeu, medalkeu aghile pa inge choi. He timi 5600 inge, hiji je kha inge, kishne ti, lakhi mu msülani msülamo, zülani zülamo, medalani medalamo, ningu sakphelo, ningu leadership la, nchigha inge, He mlakhi na akchopu meda khamlamo, aktoku no khami, atoku no meda khamo keu meda sinelu la. Aktoku, achighi aktoku, kumana shi khamla na ma aktache aktsiniu, kumana ti meda khakumo meda sinelu zül la. Kumana shi khalmo na mo ikhi 1, 2, 3 ikhi ti, achighi kutola ke putu ta la shela sinelu zülu, msülu meda lo na sasü, chol masa keu charisma and influence ti pa masa. Nchigha pa chepa inge. Leadership quality, skill ku nanu khapusü Alhou khaini. Kishi timi zülu ani, kishi timi melu ani, kishi timi medalu ani. Timi ye ntsala ni lele ni sakhelo ni kukughulo, alo kivishi loghopu, he kachi pe pipe ani, tishike, ishike, tishi penge, ishi penge, tomo va ke, chimo va ke pe ani. Cho, ningu kümsü juke pa ngine, sakhe. Ike sakhe mlakhi, zülkeu gha, msülkeu gha, atsala, alela, sakhela, angwa gha to lakhi apsü, timi pulo. Cho, cho, cho ile pe amo, le, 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 le pe amo, nkamgha ile le pe amo. Ike ma Alhou sükümsa spirit filled. Alhou ngo kimthena ni pilchebo, Alhou ngo kimthe Alhou ngwa gha na, ni mtsümi sheshibo, kije mi msamo, kine mi msamo, kithe mi msamo. La, timi kilo jumkumo, timi süpolo jumkumo, pu, ka, tsüla wa thoshi thulpüsüna. Lokhilakhi kukela lokhilakhi, pa color blind bai. Kumo kinchil jumpa, chupu black and white. Jukela le te ono boring ke ta yem nyung sakhe me ti do shilma sine. Nyung na sakha yu lo timi akchopa pipi shi thulmasa. Ningu no kije msauve, ningu no kighitimi msauve, ningu no ti color ta shi thulu va la. Ighive na, nichive na, ta Alhou ngwa gha khava ke. Kema Alhou ngu kimthe na nichito, ni pilchel ve na, black and white. Khu rumi thulamo, khu color rumi thulamo. So, Alhou ngu kimthe na timi chito ive ke tiu ye ti, tipaqo nanu pepulu masa, yu ghono akhoto ine ke, ningu no Alhou kha keu lo, tipaqo nanu pepulu masa, yu ghono akhoto shi ghi thula. Sakiphemi lakhi ye timi no amlo luvui, pichipuna mono, pana papelu aghi masa. Patsa shekhau. Nono ina sakiphemi shipüzü saphe akeu lo timi ye ojo ahu luvle, amlo luvui ghi timi ye confidently, amlo samo, amlo lipimo, pulpu samo. Pana kugho akeu, pana saphe akeu, achipi alo, papin. Cho, shikhalu jemo thono. Ningu sakipe lo timi ye kishi ningu shompu khakipe pulkipe po ighi lo anemo. Sakipe kutomo küxü lo tipau shimla yu ajingene timi nene. Nna saphe angemo timi ye pulumla pu kha amlo phe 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 la. Nono kütsüne ina, kütsüne ina, saphene kukena, küsampa mi dolo tito keu achinshi timi khami na kola tsa pine ko pa hilau no niu na ka, amlo no theghu theghu shi ngumla yu do yu la. Nono nina saphene pa ingemo, nono sakphe la khile, ina sakphe la khile kapu, timi no pulumla, timi no pichebemla, timi no pkhebemla pu, nono sakphe sha yu te, te sakphe kumo ke. Timi no show confidence tipau kulmo na ga ya. Timi no shoi shoi tipau pulkipe ighumla na ghi te, achip shampi ke, achip shampi ke. Deacon lakhi, pkhebelu pichebe kulumu pakta keu timi tipau. Pa Alhou no kümgha tsüpüzü ite pa tianlu kha chubu, ite pana küthü na PhD. Atianlu secular PhD. Küthü PhD pichin. Lakhi atama bu kin te PhD chin. Toku keu mala tanai. Sücho shiba Alhou ighikela. Deacon tipau akümla pa picheve keu kumo amlo lipi kipka alo kughun no shuwo züveni. Ku kümla ma ku ko pasla pa picheve keu tava. Amlo puna ke pha kugho lo no mla sü nani, kishi nani ke pla kyu poko kumli pe kyu ka. Ka 100% no kümsa yung na kyu tip top mla. Khübe kulu pichebe kulu. Nono ina saphe akeu hipau lo timi ye, apapemi ye, ojupesü, ijupesü, akükümsü lo ighono lahu luvile. Epa picheva ake, nsakpheu tipau chenge, nsakphelu tipau chenge, khuma mlo puna moi, pichike pukai, puna ke pukai, kai namtsümi sheke, po tolvenen, shivenen, pa sakphe polo ono. Angwale, pükhübe kulu, pichebe kulu. Nna saphe akeu lo, nna qophe akeu tipau lo, nna iqa akeu lo kula timi ni pükhübe lo angemo kya. Nchigha pa chiptsal kyu mo yemo, ile je je he nim kukthu. Nim kukthu ni ngwa kibo sasa lo khange cho. Ke kwele nim kümtsü lo athoke, athoke. Tishi pükhübe pichebe lo masa ke cho. Tishi pükhübe pichebe aghi masa ke me maintenance great staff kugena poko tsa pa inge thono me no ngo no facility akeu enjoy shan no kwape. Nye missionary shine na Arunachal le khogela atuno aye na shikeu kila. Nye nya ampela ki khatli ngo no shi. Bathroom latrine ka le cholo bathroom latrine shikeu ki polo ngo pna lo ke na shi. Aki ka bathroom ka latrine ka facility kum ka electricity ka le kum ka. Tigema lo shikimthe na shi, aki ghono timi department ushi shikhipu, nongpulo ngo pepuna chen shi alo kuku, na shi kwa vepu shi yana thokha kümtsü tli, ithulu püzü chen na ngo na lo khange. Fourth grade maintenance staff bange thona timi nongo ghono, alo khe enjoy shan no kwa. Cho. Ige ni ngwa kucho pa lo kha kyu pas lo, nono cho sipe sungwa kyu tipau lo timi pula kümsam lo pichipna mo pu. Ha pa picheve kyu, pa sho beve kyu tipau ye, shikheve nani. Sakphe ki vinke, ampemi shi küzüke. Alo, ngu kimtena chito, ipu pükhübe kulu, pichebe kulu, timi zülu, timi msülu, atsala, alela, akükümsü la ve pui shipu, ntsümi she shibzü, tishana saphelu, qophelu pu, achenye. He pa, khe, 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 na, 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 da, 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 chibi, umtha, huna, huna shi, la. Tete mete sakphe mo pu tete apapemi age cho. Sakphe mla khula, ampemi la khulu ngo bzü. Hiche je khato sasü chekeu lo ningu ye. Head ni ningu ka pu tha masa je tha kemu lo tha masa keu tsau no kape. Hazar bidi bong tsa ye timi chighi mku sa pe ayu ngo pu tha kemu lo tha masa. Alok tsimi na alok tsa masa. Cho. Ipu tishe na sa pe ayu masa keu pu na khoto. Ikeu. Shilo ye ke kumoi. Kupulo ye ke kumoi. Mpavi ye ke kumoi. Kemu hipaqo shi pi shilo aji keu ye haptho kile lupu, akivi shilu nikeu. Amqo alo ji shiva ke, amqo alo ji shiva ke, pu ningu kümtsü, ku no ku tolu namu, ke Alhou ju, pu no ningu kümtsü, mlai tha keu ke, ikeu atsa hipaqo shi, pi kile lo ane, ku kena khiu no, khiu alana, tomo yena, chimo yena, tishi mlai yena, pu tsa kumoi. Ye ghono aloe, thoka kümtsü la aloe, aloe, pi ke pu likhi tomo ane, yemu, ithaghi hipaqo shi, shilum to kile pu ningu Alhou khelu. Ike, angshu sakphe, abong shu sakphe, ta lok tamo. Atine sakphe, tita alok tamo. Ikemu hu wolf, aje tüng taga pela tensa nyem. Wolf hu sakphe kola. Amqo alo jilo kümtsü akhi pishi, paqo shibzü. Pahamon, chito ve shibzü. Kulon kukuvu kiti shinati, akivi shilu, sakphe kola. Alo ngu kimtena, niu pushü keu gholono, nkirthin loktsü gholono, la. Nne ghono phuitha keu gholono, niu shitsa gholono. Alo ngu kimthe pelo veka be pu tina nchito, oshilu pu. Atsa, ale, akükümsü, aküxü lakhi jeli thoka kümsü la pekhe kide pu. Tsa kishipu ghono ve phushibzü, tangtishibzü. Apa pemzü na akükümsü ve thalpu. Tishena, timsa phelu qo phelu ke. No mghana cho, ni mghana cho. Ningu mqo ghi mghana cho. Akukuho mi mghana cho. Ipu le ta akukuho veche sa kivi pelu keti. Ningu sasü kusholu kemi, ningu sasü kupsho pelu kemi ghi mghana cho. Kuchena Alhou shikhani cho. Ikeu, atsa hipau pesü, ningu le Alhou kha yulo, ishi shikumto kilo ani. Chukulu mi kama yushu pe ningu kümsü khulaki. Akoshi, akirin chene khasü, oke.